ALLOWERBAAA ALLOWERBAAA WOOOOOO Cazzo L'unica cosa da dire nella intro è che Marz ha fottuto l'account di uno e si chiama bydandrew ma non è bydandrew è Marz Facciamo i baresi su GTA si attenzione butto fuori Marza uno vai che partenza l'abbiamo prova da reka ieri era tutto perfetto non c'è stavi te stranamente se tu mi provi semplicemente a buttare giù una volta io mi ti inchiappetto proprio greve chi è su blu grazie che mi hai fatto fare la curva ma mollura p***a è io ma le figlia di buttarla no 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 Blur buttalo fuori ti pago no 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 io ho i soldi su paypal ho i soldi su paypal Yaman ma perchè mi cambia la visuale mentre ma ragazzo fa una guida veramente spericolata ma la leggenda del culo muscoloso è vera o no? è veri ma perchè fomenti questi ucciole banane ti uccido ti uccido tutto ti uccido che cazzo ma scusa siamo primo e secondo stai apposta ma se mi hai toccato dove cazzo fa Yaman ma che cazzo ne so no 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 bastardi si si Yaman oddio che cosa ho fatto vai dentro vieni qua vai dentro vieni qua non so di chi siate parlando io ho preso l'ampione Yaman Yaman ma sta fichendo un culo marza marza è entrato nel come è che io ero primo quattro curve fa cos'è che marza è primo ma cosa sono ste urla dai chi è che c'ho dietro oh fred me ma non t'ho toccato ma no ma come cazzo fai a starmi dietro così ma fai culo oh sei maddoppi marza marza sei maddoppi ma non ti non metto in un cazzo io voglio pazzare bà ma frate sto giro è strano vero no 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 si bollura bastardo pezzo di merda si bollura si bollura che cazzo vado mio no ti sei scontato oh gesù cristo no vabbè non avete una vita veramente eh mi manca no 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 marza marza veloce marza che cazzo vuoi no regà ma siete scorrettissime tua madre a tuparli vabbè regà solo perchè arrivo prima ma l'interno marza è cazzo illegale era ultima ne è arrivato ora marza è il cazzo illegale cos'è oh no è legale infatti tua madre lo assume lo assume sul posto di lavoro sto arrivando bastardo DELU ti addobbo cos'è successo sei cambiata non sei più la scusa no bastardo dai mi hai mandato in pizzeria mi hai mandato tua madre oddio no sii cazzo assicurati che il controller si è ancora stato assegnato a lui sincero farti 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 oddio ma ero particolato allucinante mi hai fatte una mezzana di persone mamma mia che sorpasso chi è vero che sia no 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 ma chi è ultimo sii che terzo posto sii no sii si ke si ma no si ma no si ma no si ma che cazzo io ma madonna è mollura ultimo eccezionale vaffanculo aspetta un attimo mi sta chiamando la mia ragazza è qui è qui ciao amore basta basta che tristezza che tristezza ciao amore ciao ciao che uomo povero pranta quella maru5 payphone no payphone si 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 è allenato si è allenato signori puoi fare di meglio fabio vai vai più forte vai si più powerful più powerful vaffa dove siamo molle dove siamo popolo si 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 estate 2015 si basta adesso è rotta bravo bravo mollu oh hai lasciato le macchine personalizzate e anche hai tolto i cosi questi cazzi non si usano ah c'è no giallo allora quando ci mettiamo? giallo scusate ho voluto il giallo a un certo punto quando vuole uscire il discorso giallo sei un coglione sei no io perdo io perdo senza scontri ci sta la riga ci sta la riga quella bianca no chi è che sta prendendo la riga c'è la riga regà sto morto di ringhe bianche ma marza dov'è ragazzi marza marza che ci è successo? è andry una merda diamo colpa all'account mi recupero no ora no mi son piegato mi son piegato perchè vado a prendere i guanti e il cazzo adesso asciuga manina ghetto nei peroni troia ho preso un palo accademia della crusca per jj cazzo fai tu basta cazzo cazzo fai sempre che c'è una bella lavorare cazzo cazzo scherci le botoniche però così senza collisione il lavoro di mollura ha detto inutile nooo dove cazzo sono andato c'è che è entrato in discarica doveva buttarli indifferenziato madonna intanto c'è marza che deve ancora partire marza com'è la situazione la merda marza si è fermato al pit stop oh ma mi si gira come giù murza you are too fust oh yaman come stai guidando come? come stai guidando col volante mo sbagli noo si mo sbagli mo svaldo come è che sono quarto io improvvisamente dopo che blu noo e io mando sono quinto ma lù il prossimo sei tu tanto ho già cantato ah è vero non lo devi cantare il catapulto in avanti come un catapulto e come sempre arriva a primo vai con calma marza razzo stiamo facendo un video ci fai un saluto chi cazzo è razzo? ciao simpaticissimo è razzo simpaticissimo traboccante di allegria proprio in the middle of the night when the angels scream I don't wanna live a lie that I believe time to do or die I will never forget the moment the moment I will never forget the moment and the story goes that's how this story goes grazie ragazzi un applauso bravo Mario bravo marittima troppo difficile di sung barivecchia con te l'anno barivecchia sulle mani e non c'è deluxe come? grande e incredibile eh mi ha buttato fuori blur dimmi se mettiamo insieme le nostre connessioni arriviamo a 100 mega di down no ma ammazzatelo pure il video parlando delle vostre minchiazze che tanto lo dovi dare io oh ma non mi era per il cazzo oh ma oh di oh oh di oh oh iomana allora oh iomana c'è uno stilato di merda mamma mia sta nella manetta si ridi ridi che mamma ha fatto i gnocchi col su con il brano andavo dai no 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 che cazzo chi è il negro cioè il nero nel senso con la macchina Mollu Che circuito è? Mollu a volte sai cosa ti manca? La vita? La vita ti manca E' vero? E' vero? E' terribile Ma mai ho capito che circuito è Ma perché vai in qua e là? Eh per non farti prendere la Shoah La Shoah Per non farti prendere l'holocaust And there we go And there we go E' Toretto Ma che vita non avete? No vabbè dai Ragazzi sei un uomo di merda cazzo No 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 sbaglio Non è colpa mia È colpa della scia di merda Non è colpa mia Le solite parole Non ho visto la macchina Che palle raga Questa vista è stupenda Che figa Mollu sei un uomo di merda Sei uno sfigato Devi cantare Blur Ti tocca mi dispiace La mia macchina sembra uno stronzo colerone Marrone Bello Guarda quanto è brutto Belle queste semilitone poetiche La merda machine Che cazzo urla quell'altro Guarda che curva Ma tu smettila di giocare col Gatorade Cazzo Oh Levate dai palle L'ha spruzzato pure sul joystick Per andare più veloce Sii E la vince cosi No l'ho terza perché ho fatto la cagata alla pia E Blur non è l'ultimo Si Vabbè che cazzo c'entra S'arrivato io l'ultimo che non canto Ho iniziato a provare ad addobbare le persone Ma non mi è riuscito Guarda che devi cantare te Ma basta No riga non l'ho moralizzato Vabbè Deluxe ha fatto una comparsa Così nel video No grazie Deluxe Ha fatto un featuring Che è Cus? Anche l'instrumental canto La pronuncia è di me La pronuncia è di me Ti posso assicurare che se te ne vai a fanculo non mancherai a nessuno Vabbè e quindi siamo rimasti io e Onizuka Ma è la fine Io giocherò per Paul Walker A sta botta dovrò aiutare Yoman Perché Oni mi ha accappottato E infatti io devo decidere chi No eh facciamo Oni Perché Oni Eh si perché mi ha accappottato non mi sta bene Vai Yoman vai fuori dal pene Mamma mia marcia sei pessimo veramente Oh sta macchina è ferma Che cazzo fai Ho fatto una pacchata allucinante Una gara in solitario Troverò sicuramente il modo per spiattellarmi a mezzo centimetro dall'arrivo però Anche perché amico Certo È un peccato Yoman Ho fallito col G Finché non parla Blur A Yoman la prossima curva è difficile Qualcuno risponde al telefono Ah è il mio è il mio scusate Ho un blocco marcia Sei Yoman Sei Yoman No Yoman come fai come fa Eh mo arrivo io arrivo io Incagnato dammi la scia Incagnato Vai vai accappate la scia frate Mamma mia come te strubo No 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 Sono andato drittissimo Che cazzo Sono andato drittissimo È troppo forte Senti che risadina del cazzo Poi mi stasso i coglioni È imprendibile Sta macchina è ferma C'ho l'UAV Nell'ultimo giro lascio cammino e Gatorade Vai Te lo piazzo in culo Vabbè io mi sento di dire Che l'ho portato a casa Se l'è tirata Se l'è tirata Beppe Yoman RIGACI L'HO RIGACI L'HO Vai vai RIGACI L'HO Sono arrivato No No ma come Il ragazzo ha stile signori E questi non sono applausi Come break me down Marry me marry me I am Come Vino Look in my eyes You're killing me Killing me All I wanted Was You Basta Non ci arrivo All right Try Basta Dai ragazzi Non ci posso fare Venuto capare Faccio un buon perdere Tu combiut Che c'è One lap Cap To fuck Stun It's never been so clear You're not the person that I knew back then It's not too late to set this record Because everything had bad